Donkey Ech begréissen iech zu enger neier Episode vun menger Let's Show NES Mini. Jo haut gi mer Donkey Kong Junior spillen. D'Spill ass am August 1982 rauskomm, et ass och erëm genau wéi Donkey Kong en Arcade Spill. Dir gesitt hei elo déi Modien a mir gesi lo hei den Ufank, nach dat Tutorial méisseg, jo d'Rolle gi gewiesselt bei Nintendo. Den Good Guy ass da mol eng Kéier den Donkey Kong Junior an den Bad Guy ass de fucking Mario. Jo, fänkt mer un ze un. Also, kuerz zur Erklärung, jo, dat do gleeft scho mol gutt. Lo hu mer hei schonn de Krempes, wéi maache mer dat doten? Ech muss e bëssen an d'Spill erakommen an dann, jo, mir sprangen eng Ronn, dat geet. Also, en huet eppes Neies erfonnt, den Donkey Kong, den Donkey Kong Junior, dee kann och climben. Ah jo, dat geet jo richteg interessant. Esou, mir kucke mol, wat mer hei esou kënne maachen. Ech gi grad hei, mengen ech, net eens. Ech gi mat deem Holzbléck net eens. Wisou kann ech dann do net. Ah, esou ass dat. Okay. Dat heescht, d'Holzbléck sinn also. Oh Gott. Also, mir kucken also. Mir mir gesinn och elo Géigner hei op der éischter Ronn. Dat sinn d'Snapjaws, heeschen se op Englesch. Op Däitsch géife se warscheinlech Schni Schna Schnappi nennen, wann se esou ukuckt. An där ginn et jo zwee verschidden, déi gesitt se hei och presentéiert. Mir denken déi blo, déi kënne wierklech just erof rutschen. Oh, huet se den Donkey Kong Junior an den Aarsch hei gebass, dat gleefs de awer net. An déi sinn déi rout, déi riets, lénks, uewen an ënne kënne sech beweegen. Ech nennen se einfach Trolljaws. An déi hu just eng Méiglechkeet geklaakt ze ginn, nämlech andeems de eng Fruucht op se gehäis. An Vun de Friichten hier, dir gesitt hei, et ginn zwee Items, also eemol d'Friicht an eng Kéier uewen de Schlëssel. Sou, mir ginn dann hei erëm an den Aascht gebass, also dee One hei kënne mer mol scho knécke géif ech soen. Ech probéieren alt eng Kéier een For the Lulz Moment an dann eben zur Erklärung vun dem Spill hei. Also den Donkey Kong gouf jo lescht Kéier gefaangen, nodeems de Mario säi Paulinche fräigeschalt huet, also fräigeschalt huet, gerett huet, hale mer d'Wand, geet bësse méi Hero méisseg hei. A lo ass eben Donkey Junior, Donkey Kong Junior ass beoptraagt ginn fir den groussen Donkey, de groussen DK erëm ze befreien. An jo, a mer sinn do op de Kickes gefall. Ei ei ei, also aus engem Jumpman gëtt e Climbman an e Climbman deen och net richteg Kann klammen. Jo, sou ass dat. Also, lo probéiere mer nach eng Kéier. Mir hate jo lescht Woch e puer Versich gebraucht. D'Zil ass et, dat ech iech d'Spill eng Kéier kann ze presentéieren. Et ass a bleift een Highscore-Spill. An jo, voilà, lo hutt der et gesinn. Eben elo hunn ech mat de Friichten eng Kéier esou deen, ha, bäisst se mer an déi lénks Hand do, gleefs jo net, deen Snapjaw. Dir hutt elo eng Kéier kuerz gesinn, dat ech eben dee Moment mat der Fruucht de Géigner zerstéiert hunn. Also mir hunn elo eben net méi d'Kontroll iwwer de Jumpman, mee iwwer den Donkey Kong Junior an seng Minions. De Mario seng Minions hei si gutt ëmgaang eis ze sacken. Wat da wichteg ass, sinn ebe Game Modes gesinn, Game Mode A, Game Mode B. Game Mode A ass erëm fir d'Kacknapps, dat sinn ech, also de Let's Player hei, Game Mode B fir d'Experten. An am Zweespillermodus, wat awer wichteg ass vläit ze erwähnen, ah Gott, dat do geet jo gutt, wat wichteg ze erwähnen ass, dat mer par rapport zu Donkey Kong hu mer hei elo d'Méiglechkeet mat zwee Controlleren ze spillen. Wéi et genau geet, kann ech iech net soen, ech si jo nach ëmmer den Hennes, deen keen zweeten NES Mini Controller sech ergattere konnt. Voilà, an ech mengen hei gesäit elo gutt aus, ech kréien et hin, awer mir hunn de Schlëssel da fonnt. Also par rapport zum Zum Spillche virdrun, dem Donkey seng Saach, Donkey Kong Junior ass seng Saach net sou gutt gaangen, wëll een muss, en huet net souvill Chance op hie waren ëmmer just Schlësselen amplaz Paulinchen. Sou mir gesinn elo hei den zweete Level an dee fucking Trampolin hunn se do erfonnt. Ah Gott, dat ka jo nëmmen näischt Guddes ginn. Also mir gesinn elo hei och erëm en neie Géigner, nämlech Nitpickers heeschen déi. Dee Moment ginn et och zwee verschiddener, mee elo hei am Level 2 wou mer sinn, du kanns se am Fong als Eeleeër, Egg Pickers nennen, well se déi ganz Zäit do och d'Eeër leeën. Den Donkey Kong Junior huet kee Bock, also et ass scho witzeg wann ech mat deem do op d'Schnëss ginn. Gesäit mol méi kreativ aus wéi se dat deemools beim Jumpman aka Mario gemaach hunn. Et ass eben e Spill, du kéints am Fong Donkey Kong 2 nennen, just si hunn wierklech déi Zäit sech nach d'Méi gemaach Nintendo Donkey Kong Junior ze nennen, dat heescht e klore Schnëtt ze maachen. D'Rollewiessele goufen hei ugewisen, ne? An wat och wichteg ass ze erwähnen, et ginn net nëmmen 3 Levels wéi lescht Kéier, mee et gi sinn der souguer 4. Mir sinn am zweete Level hei an elo muss ee wierklech do kucken, Dir gesitt bal net déi Lianen do hei op de, ech muss och wierklech hei un d'Tëlee eng Kéier klaken, et ass net evident, mee jo. An dunn hu mir eben hei e Feature vun dëser klenge Levelchen, dat mer do sou Lianen hunn, Planze, Mario seng Planze gëtt an de Bicher geschriwwen, déi e bësse méi. Voilà, et war Chance, datt mer do net ofgekraazt sinn. Jo, elo si mer erëm ofgekraazt, also genau wéi den Jumpman, hat ech virdru mengen ech och scho gesot. Mem. Ja, an erëm e Game Over. Also, mir probéieren et nach eng Kéier, mee ech ginn net op, bis ech haut dat do gepackt hunn. An vun de Liewen hier hu mer 3 Versich erëm, dat huet sech och näischt geännert. Wann s de 20.000 Punkte mëss, da kriss de erëm e Liewe geschenkt. Mir hunn eben elo déi 3 éischt Levels, déi gesitt ëmmer den Opbau. Mir hunn uewen den Donkey Kong an engem, am Joer 1982 war dat, war dat e Bing, wéi et ausgesäit, a mir goufen och hei grad an de Bing erëmgehäit vun engem Snapjaws, déi ginn se jo op Englesch genannt. Ech muss mer ëmmer den Numm do nokucken, well dat ass e Wuert, ech géif et Schnappi nennen. Ech mengen, mir ginn eis eens op Lëtzebuergesch an Däitsch, Snappi, Schni, Schna, Schnappi. Se gesi och esou aus. Also wësst och, wouhier dat Lidd komm ass, ne? Alles vun Nintendo hier ass déi Mëscht gewuess. Esou, mir ginn eis natierlech do eng sichen an hei, do muss een oppassen, ne? Da kommen se séier. Esou ass dat also d'Zil vun den éischten 3 Levelen. Mir si lo, kann och wierklech déi Levels ënnerdeelen, Dir hutt bis elo zwee Levels just gesinn. Deen ee Level elo hei an deen aner Level ass méi naturméisseg. Dem Mario seng Plantage, seng Wheat-Wheat-Plantage ass gutt gelongen an hei si mer beim dem groussen Donkey Kong, beim Daddy iergdi gutt ukomm. Maja, mir kucken eis elo hei eng Kéier u besser ze schloe wéi virdrun. De Mario also déi béis Aufgab, mir kréien net fest an d'Schnëss gehäit, mir kréie mol dës Gefillecher. Snapjaws a Co. An herno kënnt nach eppes Schéines dobäi. Fannen ech mol eng Kéier gutt fir och ze weisen, et, na, den Mario ass och net ëmmer den, den good guy. Grad fir een Donkey Kong Liebhaber muss een eng Kéier soen, Mario du bass wierklech een Knaschtert, dass de mir déi Villercher do gär an de Kapp gehäis, ne? Dat e Spigeleeër hei an de Kapp soll kréien, mengs kéint net wouer sinn. Natierlech kann een diskutéieren, de béisen Donkey huet jo dat Paulinchen, Paulinchen dee Moment jo och erwëscht gehat. Pak, oh dat do packe mer tiptop. Dat heescht mer hu lo eng wichteg Passage hei gemaach. Kucken ech dat do vläicht lo, lo, lo gëtt interessant, wëll, oh mäi Gott, ech muss eben och mat de Villercher, mat den Nitpickers do oppassen dee Moment, dat déi mer net den an den Aarsch bäissen. Voilà, also hei lo e bëssen oppassen, e bësse Mindgames an dann leeft dat do zimlech gutt an dann hätt mer och den zweete Level gepackt. Hu mer erëm ee Schlëssel gepackt an déi Schlëssel ginn herno och méi, wann s de eben e Level gepackt hues. Et geet ëmmer gutt virun an de Loop gëtt et och wéi am aner Spill. Sou, elo ganz ganz wichteg hei, Level 3, dat sou sougenannt Sparks. Et ginn rouder, déi sinn ëmmer zimlech predictable wat hire Wee ugeet an et ginn eben déi blo, déi maache random hir Weeër an esou ass dat. Also hei mir elo déi esou Schnëttpunkt vum Spill. Da mer wierklech elo esou eng, keng Naturhaftwelt méi hunn. Voilà, dat do war schonn d'Kritik, ech däerf dat do schnott net nennen, ne? Mee mir hunn eben eng, eng imaginär Welt vun de Liane gekrut an esou ass dat. Mir probéieren natierlech elo hei ze packen, wat ee soss nach ka soen. Natierlech, mir bleiwen ëmmer beim Highscore-Spill, dofir gëtt och hei kee Let's Play doraus gemaach, et gëtt iech eng Kéier an engem Video hei gewisen. An mäin Zil, ech wäert wahrscheinlech jo packen, wann net wäert der déi Opnahm hei net héieren, wéi géif ech mol einfach drop tippen, wat sech entwéckelt huet. Den Donkey kann eben elo net nëmme sprangen an trëppelen, Donkey Kong Junior, mee kann sprangen, trëppelen an eben klammen, de Klampman géif ech et einfach nennen. A wéi der et och scho lo gemierkt hutt, wann een zwou riets a lénks eng Planz unhält, dee Saz kléngt sou sou blöd, wann s, oh Gott, dat ass wann ech zwou Saache matenee maachen, dat Geklimpers hei, voilà, mir hunn et awer gepackt, den drëtte Level, dat Sparks, déi si ewech a lo kënnt eben elo de leschte Level. Wou et elo drëms geet, eisen grousse Master, den Donkey, ze befreien. An dat geet elo zimlech. Elo léiere mer mol, wéi dat geet mat deene Schlëssel. Mir hunn eben elo 6 Schlësselen hei eranzeklaken uewen. Ech muss elo e bëssen oppassen, well déi do sinn net eragaangen. Da geet enke klick, klick, wéi der dat elo héiert. A wisou do beim Mario nach e Schlëssel ze maachen ass, mir hunn emol nach e Géigner do fäerdeg gemaach, dat ass eng gutt Fro, déi ech mer elo grad hei stellen. Mee jo, esou geet dat. Also tap, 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 dat hei hunn ech War lo net schwéier erauszefannen wann se kuckt, mee ech fonnt awer ganz gutt gemaach. Muss een eng Entwécklung vun Nintendo jo awer bëssen unerkennen, grad zu deenen Zäiten 1982 an et do war och genau wéi de Virgänger Donkey Kong och méi en Arcade Spill wat mir net sou gewinnt sinn, mee éischter am Japan an Amerika a Co den Highlight war. Woubäi de Metzplay ka mir jo eng Kéier schreiwen, ass jo e bësse méi en ale Modell wéi mir. Ob et sou eppes hei am Land gouf, sou Arcade-Maschinnen, ech mengen éischter net. Du kanns frou sinn, wann s de Flippermännchen hei am Land has oder e Kicker. Sou si mir hei am Land gewiescht. Maja, ech mengen, dat do packe mer elo gutt. Ech muss elo nach eng Kéier e bëssen oppassen. Oh Gott, kuckt iech déi. Nitpickers un. Dat sinn eben déi ganz béis aus Level 4 elo hei, wou mer dru sinn. Mee ech denken, et leeft alles gutt. Mir hunn et gepackt an domadder geet den Donkey hei. Dat ass och genial. Ja, mécht Sënn. Ok, den Donkey Kong Junior kann den Donkey beweegen, dat heescht den Donkey ass e Fiedergewiicht an dir gesitt elo hei nach eng Kéier eng, maan ech et nach e bësse virun, eben e Best of an da si mer erëm an der Richtung 10 Minutte vun deem Spillchen hei. Et muss einfach op mengem Channel sinn, wann erëm een vill Donkey Kong Junior och soll gespillt hunn oder och eng Erfahrung domat soll gemaach hunn, da soll mer et soen. Natierlech wëllen dat déi Schnappis net hunn, mee esou ass dat. Voilà, mir gesinn, mir haten och dertëscht eng Kéier mat 2.000 Punkten erreecht. Dat heescht, mir haten erëm en extrat Liewe krut an dofir kann ech hei nach eng Kéier eng Rënnche ronderëm danzen. E bëssen mierkt der elo schonn d'Schwieregkeet, wéi se eropgeet, ne? An ech mengen, zum Schluss ginn ech iech nach eng Kéier de B-Modus weisen, deen ech erëm verkacke wäert wahrscheinlech, jo. Mee d'Spill, also wann ee mech freet, Donkey Kong oder Donkey Kong Junior? Äntweren ech, se sinn allen zwee nerveg, mee et gehéiert einfach zur Traditioun vun den Gamers dobäi. Dir sollt béid Spiller wéinstens eng Kéier e bëssen ugespillt hunn. Awer wann der et net ugespillt hunn, da kuckt wéinstens eng Kéier hei no an da denken ech ass et fir e gudde Youtube Channel hei am Land um lëtzebuergesche Content hier gutt gelaf. Voilà, mir packen dat do och eng Kéier erëm. Scoreméisseg sinn ech net deen, deen dat do elo duerchspillt, an Respekt u déi Leit, déi dat do wierklech an hirer Kandheet ëmmer an ëmmer erëm duerchgefickt hunn. Mir kucken elo nach eng Kéier hei mat deem fucking Trampolin, do hate mer jo och eng Kéier esou eng Zeen, ne? Dat war mol eng Kéier en anert Spill, Super Mario Bros. Huet dat jo geheescht op mengem Channel. Ech ka mech net gutt drun erënneren, ne? Ech wëll mech besser gesot net drun erënneren. Dat war et dann sou gutt wéi geschwë mat der hei Episod. Ech wëll iech och just eng Kéier kuerz och soen, also vun der Story hier, vun der Erklärung hier hunn ech iech alles gi wat et ze gi war. Ech schaffe jo mat deem Buch do zesummen. Den Donkey Kong Junior huet och elo geschwënn Feierowend an ech hunn iech all déi Charaktere elo gesot déi et hei gouf. Vum Rollewiessel hier hu mer dann e Good Guy versus Bad Guy gehat an ech wëll just eppes an de Raum geheien, nämlech huet den Eric mer folgend gesot, nämlech den Donkey Kong Junior, dat soll elo de richtegen Donkey Kong sinn an den Donkey Kong wär de Cranky Kong. Dat muss mer elo nach en anere bestätegen. Ech hunn d'Buch duerchgelies, ech hunn néierens sou Sourcë fonnt, dat géif mech nach interesséieren oder wollt der mech do trollen? Schreift mer an d'Kommentarer wat der vum ganze Spill haalt. Mir weisen elo hei nach eng Kéier de Game Modus B, wéi schwiereg dee bëssen ass. Oh Gott, oh Gott, an ech maachen och nach hei e richteg Pro Games hei, wéi der gesitt. Kuckt iech dat un, ech sinn nach richteg hei, ja, ech hunn näischt gesot. An ech denken, mir probéieren elo nach eng, jo, mir hunn nach e bëssen, ja, allez hop, nach nach e puer Liewe erausgeheien, ne, mee dann ass awer Schnick Schnack Fei, oh, souvill dozou, ne. Ech si gutt am Gaang, also ech hoffen, ech hunn awer eng Kéier gewisen, ech kann d'Spill och sou offiziell duerchspillen. 100 Prozent gëtt an deem Spill hei jo net, eetschi beetschi, géif ech mol einfach soen, ne. A sou ass dat. Wann eppes ass, schreift mer an d'Kommentarer. Nächst Kéier geet da mat Mario Bros virun. Dat do war knapp. An free dech op Mario Bros. Dat gëtt nach méi salzeg, mengen ech erëm. An dann hu mer d'Early Period vun der NES Mini duerch. Voilà, ech giff soen, dat war et. Ech si raus. Bis déi nächst Kéier. Merci erëm fir d'Kucken. Bis denne. Tschüssi.